à la mémoire de Charles Guérin. Ton nom si cher, ton nom qui sera glorieux, je l'ai, par un soin grave et superstitieux, inscrit à la première page de mon livre. Poète dont l'oreille est close pour jamais, à la cadence qui nous berce et nous enivre. Ces vers simples et douloureux, tu les aimais, tu leur trouvais un goût de fièvre et de rosée. Je me souviens, un jour de la chaude saison, tu les connus, mes humbles vers, dans ma maison. Tu les lisais, pensif, auprès de la croisée, par où l'été jetait son éblouissement. Mon ami, je verrai toujours ton front charmant, tes cheveux noirs, ta barbe abondante et frisée, ta paupière aux longs cils qui s'ouvraient lentement, et l'étrange pâleur de ta face, baissée avidement par la fatigue et le souci. Oh, bonheur imprévu de te sentir ainsi, sous mon toit, au milieu de ma claire retraite, simple, doux, indulgent mon effort, poète, qui, d'un art volontaire issu, avait étreint en ton œuvre le corps de la beauté parfaite. Depuis longtemps je t'admirais, Charles Guérin, du seuil où je tressais ingénument mes rimes, comme un obscur vanier entrelaçant ses joncs, je suivais ta montée ardente vers les cimes. Artisan casanier, souvent nous voyageons par la pensée avec les pèlerins sublimes. Ton pied avait gravi les suprêmes degrés, tes lèvres avaient bu l'idéale lumière, et chez moi ta présence noble et familière apportait un air vierge et des parfums sacrés. Tu ne reviendras plus jamais dans ma demeure, me dire que la route est longue et qu'il est l'heure, qu'il faut ceindre mes reins et d'un pas affermi, monter par les sentiers vers l'azur. Mon ami grave et secret, compagnon de mon âge, qui donc animera maintenant mon courage, qui donc me montrera du geste le chemin, et là-bas, le sommeil où rayonne la gloire. La gloire, elle luira sur ton œuvre demain, elle caressera tendrement ta mémoire, comme, par les beaux jours d'automne, le soleil baigne d'un or fluide et chaud la feuille d'ambre. Et, sans doute, à l'instant funèbre, dans la chambre où tu te refusais au suprême sommeil, près de ton lit, pour te voiler la mort farouche, la gloire t'a baisé longuement sur la bouche, en te chantant un lied merveilleux et berceur. Ah, tu peux bien dormir et goûter la douceur que donne au cœur troublé le calme de la tombe. Tes vers mélodieux, tristes, purs et touchants, paisibles comme un clair de lune sur les champs, fin illustré autant qu'une aile de colombe, parfois pareil au cri d'un homme qui succombe sous les coups d'assassins masqués, et tel parfois que la vaste rumeur des blés ou que la voix du flot contre la grève et du vent dans les bois. Tantôt brillant, aigu, trempé comme une lame, tantôt frais et câlin comme des bras de femme, tes vers demeureront au nombre des beaux vers, dans tous les cœurs subtils, les cœurs sombres et fiers, voudront approfondir précieuse torture et dorloter après leurs secrètes blessures. Durant l'écoulement des âges, les amants mêleront tes serments d'amour à leurs serments, tes pleurs à leurs sanglots, les fièvres à leurs fièvres, et quand ils s'uniront leur souffle sur leurs lèvres, ils sentiront tes vers se fondre comme un fruit. Mais peut-être tu crains, en expirant la nuit, où l'œuvre lentement s'enfonce et sombre toute. Ami, si tu connu, à l'heure de mourir, les sueurs et le fiel empoisonné du doute, du fond de ton caveau de marbre humide, écoute, je suis vivant, je vois le printemps refleurir, je goûte l'air sucré, je bois le vent, les roses me jettent leur odeur enivrante, je puis reposer mes regards sur des yeux alongis, baiser violemment des lèvres entrecloses, caresser d'une main savante le dessin harmonieux d'un torse et le galbe d'un sein, lisser avec lenteur la trame de mes strophes, ainsi qu'on lustre de chatoyantes étoffes. Je souffre et j'aime, et je chéris la volupté des pleurs, ta triste joie et ta sombre fierté. Eh bien, je donnerai le spectacle du monde et toute sa beauté pathétique et profonde, et le ciel et la mer,
sur le linceul étroit qui te retient dans l'ombre impénétrable. Toi l'amande la plus éclatante lumière. C'est vrai, je donnerais la tâche familière, la douleur et le traître amour, si j'étais sûr que mon vers fût comme le tien, le vase pur, où viendront s'abreuver incessamment les âmes. Hélas, mon vers sera pareil aux vaines flammes d'un bûcher que le vent des ténèbres détruit. Puisque le néant m'attend, que la durée à mes livres doit être âprement mesurée, pour que les amoureux qui vivent aujourd'hui, dans l'extase, au moment des farouches étreintes, confondent quelquefois mes cris avec leurs plaintes. Pour que, très lasse, pris enfin d'un tendre ennui, quand la langueur du soir l'assied sous la tonnelle, ou rôde l'enivrante odeur de seringa, la vierge de 20 ans tout à coup se rappelle quelques-uns de mes mots les plus doux. Tu voudras répandre sur mes vers ton occulte influence. Poète, douloureux poète de l'amour, qui mourut en cédant au poids d'un cœur trop lourd, de ton jeune tombeau le noir laurier s'élance. Permets donc que son ombre immortelle dispense une vive fraîcheur à mes roses d'un jour.